Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn kơ pôl kơ mơi mơdah ră anai lĕ, kiăng ƀuh klă thâo pơñen kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Wơ̆t kơ tơlơi kơnap, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, tơlơi rơngot hning, ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih, hmâo tơlơi rơngai laih tơ ñu. Met wa khŏm dŏ ñu, ƀu lui raih kơ ta ôh. Đĭ ƀing ñu nao kwưh rơkâo ƀơi anih. Anai lĕ ñu nao bưp ƀơi anih ñu iâu mă bruă tơpul kơnuk kơna pơ čar Mi dih. Laih dơ̆ng amăng truyền thông ñu iâu RFA, ƀôdah Đài Á Châu Tự Do. Tơlơi yet lĕ anai lĕ, yua dah arăng mă Y Quynh Ƀuôn Dăp ƀơi anih dŏ čih anih Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tui ră ruai ta ƀuh. Tui ƀiă kơ truk, ƀă truk anai ruai lĕ hiư̆m pă tui kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ lĕ ñu ngă tui hiam abih bang laih. Ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo kỳ thị sắc tộc ôh. Anŭn anai tui Y Soai Y Ban, laih dơ̆ng mục sư Y H'Niê anai. Hiư̆m pă ñu ruăt weh, tơlơi anŭn lĕ hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu ƀlŏr, ƀu hmâo sĭt anŭn ôh. Kơnơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp hmâo, samơ̆ ñu hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô phŭn pô lŏn, ñu ngă tui hluai ñu kiăng ngă, ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn anai kơ mơi kiăng sem lăng brơi ih lăng met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng mơi Đài Á Châu Tự Do, hăng tơlơi ră ruai, weh wa anai, ƀă truk phỏng vấn dua čô, mục sư Hin, ƀôdah Y Soai Y Ban. Tui tơlơi hơdip Y Soai Y Ban lĕ, ƀu hmâo tơlơi mơak đăp năng lơ̆m ôh, ñu jing mơnuih lánh nạn. Hlâo dih ñu dŏ pơ anih Campuchia, laih dơ̆ng dŏ anih truh pơ Thái anŭn mơ̆n, laih wơ̆t nao sang krư̆ ñu nao mơ̆n. Anŭn ñu ƀuh ñu thâo tơlơi hơdip Yuan, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh tơlơi kơpĭ kơpet, laih plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn yơh ƀôn sang mơi hlâo kiăng mơdah tơlơi yet lĕ. Bơni ƀôn sang ih sem lăng hmư̆ pơñen ƀuh pơklă mục sư Hin, laih dơ̆ng Y Soai Y Ban, tơlơi yet lĕ ƀơi kơnưl, pô phŭn mă bruă phŭn, dah ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, wơ̆t hră mơar tơ ñu, lĕ anăp anai hmâo tơpul mă bruă Y Duen Ƀuôn Dăp, kơ tơlơi ră tlaih, anăp anai ñu nao mơ̆n, ƀơi anih Thụy Sĩ ñu rơwơ dih, kơ bruă ruai, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn hlâo kơ mơi brơi ih sem lăng hmư̆ ƀiă kơ tơlơi ră ruai anai. Ƀiă mơnit. Thanh Trúc. Y Quynh Ƀuôn Dăp đến đều có là theo hiến chương của quốc tế, tự do phát biểu và cái gì mình đã có trong mình. Cho nên ông đến đó là cũng có quy chế tị nạn, và ông cũng là cuối cùng để phỏng vấn sẽ là đi tị nạn chính trị ở Canada. Dạ vâng. Là một người đã xin tị nạn ở Thái Lan nhiều năm trước khi mà rời Thái Lan để đi qua Hoa Kỳ định cư đó. Thì anh Y Soai Y Ban có thể nói cái gì khi mà anh nghe cái tin là Y Quynh Ƀuôn Dăp bị bắt, mà đây cũng là cái người mà anh thường xuyên liên lạc và trao đổi và nói chuyện cũng như là giúp đỡ? Vâng ạ, thưa Thanh Trúc. Y Quynh Ƀuôn Dăp đến tị nạn ở Thái Lan cũng như tôi trước đây, tôi cũng tị nạn ở Thái Lan, nhưng mà cũng một thời gian cũng rất là dài, cũng tương đối dài, là 4 năm ở đó. Sau đó tôi được định cư qua Hoa Kỳ là 2012. Nhưng mà trường hợp của Y Quynh á, đến cũng như cái số phận của tôi, cũng là nạn nhân khi đến đó, nhưng mà Y Quynh á, cái thời điểm của tôi á, truyền thông nó không được rộng rãi cho lắm, cho nên không thể mà lên YouTube hay là lên truyền thông nói về vấn đề về đàn áp ở Tây Nguyên. Còn như đến cái thời Y Quynh Ƀuôn Dăp đến á, và nó truyền thông nó tương đối rộng rãi hơn, nên ông có một cơ hội nhiều hơn để nói lên cái quan điểm của mình và nói lên cái sự thật, cái diễn biến đang xảy ra ở Tây Nguyên đối với người Thượng, cái sự đàn áp đối với chính quyền Việt Nam, bắt bớ, rồi Ih ƀuh laih, ană tring ƀôn sang, tui Y Soai Y Ban, tơlơi ră ruai. Rơnŭk ñu hlâo ñu dŏ ƀơi anih Thái anŭn hmâo 4 thŭn. Samơ̆ rơnŭk ñu lĕ ƀu djơ̆ mơ̆n, djơ̆ klă yơh, ñu lĕ kơ tơlơi rơnŭk ñu lĕ ka ƀu hmâo truyền thông rộng rãi mơsĕ rơnŭk tui Y Quynh. Wơ̆t rơnŭk ta anai kơ kĕ mơ̆n. Rơnŭk ñu anŭn hmâo kơ kơnăp mă điện thoại djă tleh mơ̆n, met wa ƀôn sang. Yua anŭn truh ƀing ñu nao ñu dŏ pơ anai lĕ, anŭn mơ̆ng Campuchia truh pơ Thái anai ñu dŏ hmâo 4 thŭn, anŭn định cư truh pơ Mi dih. Số phận ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta mơnuih lĕ ană yua kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản tự do sel lu yơh. Ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai met wa. Yua anŭn. Anŭn kơ mơi brơi ih sem lăng tơ̆ng tơlơi yet lĕ biă, hăng tơlơi ră ruai anai. bỏ tù, tịch thu đất đai nhiều hình thức khác nhau và tịch thu nhà thờ. Ví dụ như trong trường hợp nhà thờ ở Buôn Ma Thuột là 8 hecta đất xây dựng từ trước năm 75, nhưng mà cho tới giờ là chính quyền không trả lại. Cho nên là bị tịch thu cái sau năm 75. Cho nên là người Tin Lành ở Tây Nguyên á, là thờ phượng Chúa trước đây là private, tức là tư gia. Nhưng sau này á, rất là nhiều nhà thờ đã mọc lên ở Tây Nguyên. Đó, nhà thờ đó là chính quyền đã hỗ trợ đằng sau để dựng cái hình ảnh cho quốc tế. Chúng ta sẽ đi vào chi tiết cái chuyện đó. Ih ƀuh laih kơ tơlơi Y Suai Êban, tơlơi ră tơlơi hơdip hăng phung Yuan. Tui dah yua dah ñu dŏ pơ anih ñu mơdah kơ tơlơi soh sat, Yuan ƀu hmâo plĕnh ôh. Tui kơ kơnai Yuan anai lĕ ñu nao pơdah ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ƀơi kơ ƀôn kŭm. Ñu lĕ Việt Nam hmâo rơngai tự do tôn giáo lu mơta. Anŭn hơnai ñu lĕ ngă djăp plơi hmâo mọc lên rất nhiều nhà thờ. Nhưng trong đó nhà thờ không phải để thờ cúng Chúa. Nhà thờ đó là kơt ñu lĕ nhà thờ kinh doanh. Anŭn nhà thờ kinh doanh ta thâo hăng tơlơi ñu ngă, brơi kơ anŭn kah ñu kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta, laih nộp čih čang kơ ñu. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, ta ih ja ñu kăn brơi lăm mơ̆, ñu khŏm ngă brơi sang jơnum. Pơ tơdah ană ƀôn sang ta ƀu nao ôh sang jơnum ñu anai hiư̆m pă, ñu nao mă kơ, nao krư̆ čăm piêng lu mơta kơ ñu ngă soh sat, pơdjai kơ đah. Anŭn hơnai rĭm plơi hmâo sel lu sang jơnum. Yua hơget ñu ngă ƀu djơ̆ sang jơnum kơmpŭ kơ Ơi Adai ôh. Sang jơnum kơmpŭ kơ thờ đảng trên hết ñu lĕ. Anŭn rơnŭk mục sư Y Hin, rơnŭk Y Suai Êban. Ƀu hmâo plĕnh ôh kơ tơlơi ră tơlơi, ñu ƀuh klă kơ tơlơi hơdip Yuan, ƀu dưi hơdip ôh. Lu, lu, lu met wa ayŏng ƀôn sang ta kiăng tơbiă đuaĭ, ƀu dưi tơbiă đuaĭ ôh. Tăp năng djai sang krư̆ ta, tăp năng djai pơ ƀôn, tăp năng djai pơ hma, tăp năng djai pơ čư̆, tăp năng djai čar Thái Lan, tăp năng djai kơ pơ Campuchia. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn sa tơlơi yôm kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, pă ta nao pă ta dŏ, anăm pơdŏp ôh kơ arăng ngă sat kơ ta. Yuan ñu abih hrơi tuč mông ñu laih. Ñu dưi ñu ngă hăng ta, ñu dưi ñu prai ta, samơ̆ tơlơi pơhiăp, tơlơi sat ñu dŏ đom kơ dlô ta anai. Ñu ƀu thâo abih ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă Y Suai Êban tơlơi yit lĕ anai. Kiến trúc tơña ñu. Sao nhưng mà tức là anh Y Suai Êban cũng nói rằng là Y Quynh Bdap là đi từ Việt Nam mà chạy sang Thái Lan để xin tị nạn đó là vì lý do là tự do tôn giáo và quyền lợi cho người Thượng phải không? Vâng, dạ đúng rồi. Anh ta bị, anh ta bị chính quyền đàn áp, rồi bắt bớ, cho nên anh cần cái sự sống, và cho nên chạy trốn Thái Lan cần cái sự sống, gọi là ra đi với cái sự sống còn. Đó, ra đi không phải là chống nhà nước. Vâng. Dạ. Vâng. Xin được nhắc lại với quý vị là sau cái vụ mà tấn công vào hai cái trụ sở của nhà nước ở Đắk Lắk mà khiến cho chín người thiệt mạng, thì sau đó đó là đến Anŭn anai ñu nao tơña ƀĕ ƀĕ ƀă kơ ƀă trŭk tơña kơ bruă yua dah lăm lơ 11, lơ 6, thun 2023. Kơ tơlơi ur krao ñu lĕ mă mơyŭ kĕ đơi yơh, ñu yap Y Quynh Bdap lĕ mơnuih khủng bố. Samơ̆ ñu lĕ kơ tơlơi mơnuih khủng bố găl mơ̆. Tui ta ƀuh anai ƀu găl ôh yua hơget. Tơlơi anai lĕ ƀu năng ôh. Tơdah ñu kiăng tưm tơlơi soh. Yua dah Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hlâo ñu kiăng tưm tơlơi soh kơ pô hlơi. Hlâo ñu kiăng tơña. Ih ƀuh mơ̆ hă, tơ Y Quynh Bdap djă phao. Ƀôdah nao pơnah ñu dih. Ih ƀuh mơ̆ Y Quynh ñu dŏ lăm lơ 11 blan 6 anŭn hă, ñu đuaĭ pơ Thái anŭn hă. Quynh Bdap đuaĭ hlâo kơ anŭn laih. Samơ̆ kơ tơlơi anai lĕ, thậm chí tơlơi mơnuih khủng bố ñu lĕ ta ƀu hmâo khủng bố. Yua dah ta hmâo nao pơnah kơ ñu. Tơdah ta pơnah ñu đang mơ̆. Yua kơ ñu nao xâm lược lŏn sang ta, ta lĕ jing phŭn pô lŏn. Tơlơi pơhiăp ñu Yuan ñu lĕ mơ̆. Giặc lên nhà, bây giờ phải đánh, anai yơh. Anŭn yơh, kơ sang kơ pô, hma kơ pô, nao mă hĭ lĕ pô, hma kơ, nao mă sang kơ. Anŭn lĕ kơ luật chính đáng, ta pơdjai Yuan, Yuan mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn pơ ta nao pơdjai ta, nao mă lŏn ala ta, nao ngă sat ta. Ƀiă arăng pơdjai tơm čô sapăn čô. Ƀôdah tlâo čô, sapăn čô ñu pơdjai. Biă mă hơrbăn, hơrbăn anŭn ta pơdjai ñu djơ̆. Ñu pơdjai ta mơ̆ng đưm thŭn 75, thŭn mơ̆ng thŭn 68, laih truh thŭn 75. Tơm rơbăn, tơm triệu, hlơi lĕ kơ ñu khủng bố anŭn. Ih ƀuh, ñu mơ̆ng Hà Nội tih trŭn pơ ta. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta tố cáo ta ñu lĕ kơ ñu khủng bố, ta mơ̆ lĕ ñu khủng bố. Ih ƀuh. Ta lĕ jing mơnuih hiền lành, mơnuih khăp mơnuih. Ta tŭ jum kơ ñu. Ñu hmâo asơi ta brơi asơi. Ƀu hmâo sang ta ngă pơ sang. Ƀu hmâo hma ta kăng pơ hma, ƀu hmâo lŏn dŏ ta kăng pơ lŏn dŏ, mơ̆ mơ̆ng blung ñu trŭn ta. Ih ƀuh. Đưm rơnŭk Yuan iâu kơ mơi tơ kơ kring kăn mơi thâo kring kơ pô anai Yuan arăng iâu Yuan 54. Tơ 54 tức là thŭn 54 ñu trŭn pơ ta. Kơnơ̆ng hiư̆m nong hra đôč mĕt wa. Ñu ƀu thâo sua lŏn tăm sĕ anai ôh. Nong hra anai sĭ kăn krô ñu anai, laih dơ̆ng sĭ krem ñu anai. Ñu pia sĭ ƀơ̆ng Yuan pia sŏng qua ngày, tơlơi Yuan ñu lĕ. Đôč. Ƀu hmâo sua lŏn tăm sĕ anai. Truh ră anai hiư̆m pă. Čă sar anai hiư̆m pă, mơ̆ng Yuan miền Bắc, Yuan Bắc Kỳ, Yuan Hà Nam Ninh. Ñu trŭn hiư̆m pă, ñu djă akŏ abih bang yơh. Rơnŭk Yuan đưm tơ Yuan 54, Yuan năm anai hmâo ngă mă lŏn ala ta ôh, ta ƀuh. Samơ̆ ñu mŭt hrŏm hơnai hiư̆m pă. Eo kŏ eo ču ƀơ̆t kơ sel đôč. Anŭn ñu kiăng tơm tơlơi soh ta mơnuih lĕ pơrăt ƀu djơ̆ ôh. Arăng tŭ ư ôh kơ lĕ. Ih thâo mơ̆ tơdah arăng tŭ ư ta mơnuih pơrăt, wơ̆t ƀing mơ̆ Thái ñu mă pơdjai mơ̆, laih wơ̆t ană ñu rơmă arăng ñu pơdjai djai tăm ñu. Giết tận gốc tăm ñu lĕ, ƀu djơ̆. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ biă kơ tơlơi ruă ruê anai tơlơi čun biă. Pơ kiao hĭ. Giữa hai nước đã ký kết. Chuyển giao những người đó, cái hiệp định gọi là chuyển giao tội phạm trở về và ngược lại. Ai ngược lại hai bên, nhưng mà bây giờ là chuyển giao Y Quynh về bên Việt Nam thì Y Quynh Buôn Đáp nằm ở trong, hiện bây giờ là có thể là nằm trong cái đó. Mục sư Y H'Hen Niê có nghĩ là ở đây đó, khi mà bắt như vậy là rõ ràng là có sự can thiệp của bên Việt Nam về cái trường hợp của Y Quynh Buôn Đáp không? Can thiệp với bên di trú Thái Lan. Tôi nói với là lòng thương xót và lương tâm và sự thật. Y Quynh Buôn Đáp không có từng để tham gia, không từng biết mà cái vấn đề khủng bố là cái gì. Và ông Y Quynh, tất cả lời của ông nói phát ra trong cái đài để bảo vệ công lý mà tôi nhận xét rằng là tôi thấy là ông là luôn luôn tại sao mà chúng tôi bị bắt bớ, tại sao mà chúng tôi thì mất đất, tại sao mà chúng tôi không có tự do tôn giáo, tại sao mà chúng tôi là một người là như là nhà nước không có, dù rằng là không có một cái bằng chứng nào, cứ kết tội mà không có cái cuộc sống và tự do, hòa bình là cho họ ở trên đó. Là cho nên thì chúng tôi tất cả tại Hoa Kỳ, các vị mục sư và truyền đạo, tất cả người chúng tôi không có chấp nhận trong cái vấn đề mà nói rằng là Y Quynh là khủng bố, là Y Quynh là không từng có làm cái điều đó. Đó là theo nhận xét của chúng tôi. Ok, ih hmư̆ laih tui mục sư H'Hen Niê, tơlơi ră ruai, tơlơi, ƀu djơ̆ riêng čô ñu anŭn lu mơnuih mơ̆ng čar Mi ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀu năng ôh, ƀu djơ̆ ta khủng bố ôh. Wơ̆t ană ƀôn cộng đồng người Mông tơña ta čô čanh Mi hŏ. Pơ mơnuih luật pháp quốc tế ta ƀu djơ̆ khủng bố. Anŭn ih ƀuh laih kơ mĕt wa ayŏng ƀôn sang hlŏm jưh mông, kơ mơi Jrai New Free mơdah tơlơi yơh lĕ. Ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn. Hmâo nao mơdah ƀơi kơnưl mă bruă. H'Hen Niê, mục sư H'Hen Niê, laih Y Sua Êban, tơlơi ră tơlơi kơ bruă Y Quynh Buôn Đáp. Ƀu năng ôh. Yuan kiăng pia kơ lĕ, Y Quynh Buôn Đáp pia kơ lĕ anŭn čar Việt Nam. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi mă anŭn lĕ, jing mă anŭn lĕ, jing mă mơ̆ng tơbiă mơ̆ng jik jai Đảng Cộng sản Việt Nam. Čŭt čar arăng anai, kiăng mă gơ̆. Anŭn mơ̆ kơ hmâo mơnit mông dơ̆ng, kơ mơ̆ng anai pơ anăp, anai hlâo jưh mông, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kơ khăp pap abih bang ih sem lăng. Ruă ruê, tơdah mơi ruă ruê mă đuč, tơƀuh rup ôh, hmâo video ôh, mơ̆ng đài Á Châu, ƀôdah đài RFA. Arăng lĕ kơ mơi ruă ruê mă đuč, cộng sản ñu lĕ hiư̆m pă xuyên tạc, bóp méo sự thật. Samơ̆ mơi mă rup, mă anăn, mă video, brơi ih ƀuh. Hmâo mơ̆ hă? Mơi bóp méo, hmâo mơ̆ hă? Mơi xuyên tạc, hmâo. Người thật việc thật. Tây Nguyên bản địa. Ƀu hmâo soh sam ta kơ. Pă mơi nao, pă mơi dŏ, mơi pơdah tơlơi soh Yuan đàn áp vì tôn giáo, vì nhân quyền, về đất đai. Mất đất, mất nhà, mất ở. Ih ƀuh yơh. Anŭn Jrai New Free, ta ƀar dih, ta ƀar plei bơni, ƀing sem lăng, bơni ta ƀar, bye bye.